Ofo hake, ofo hake, ʻai ho mālohinga, Saione, ʻai ho vala toʻonga, siʻi Selusalema, ʻa e kolo tapu. Tupeʻi atu meiate koe ʻa e efu, tuʻu Selusalema ʻo nofo lelei. Huʻi ʻa e seini pea mei ho kia, siʻi taʻahine pōpula ko Saione. ʻOtua Māfimafi, hāʻele mai ʻo vete ange homau fonua, pea fakateungaʻaki kimautolu ʻa hoʻo ʻofa. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue mamafa he pongipongi ni, ko hono 204 ʻa e himi, 204. Ko e meʻa matalelei, pea fakafiefia, ʻo ka fakataha lelei ʻa e kāinga ʻo Sīsū. Pea fakataha lelei, ke nau kumi fakataha ki he ngaahi meʻa lelei ʻi he maama ʻi ʻolunga. ʻOku ne tāpuaki mai ʻa ʻetau fakataha ni, pea fakafonu ʻaki ʻa e ʻofa ʻo hotau loto. Veesi fakaʻosi: Ko ia ʻoku tau lelei, pea fiemālie ai, pea feʻofoʻofani ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Kātaki ke tau meʻa hifo ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e Tolu Tapu, Tahaʻi ʻOtua ʻi he langi. Pea talamai ʻe he kau poto, ko e tahaʻi ʻuhinga ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e sīpinga ki haʻa tangata, ke mau taha. Ka ʻoku mau mātuʻaki kole fakamolemole ki Hoʻo ʻAfio, he kuo mau ua, tolu, kuo mau kehekehe, kuo mau vātamaki, kuo mau takitaha fai ki homau loto, kuo mau hangē ha fanga sipi hē, ʻo ʻalu noa ʻi he ngaahi hala ʻoku mau loto ki ai. Pea ʻe fēfē ai ha fakataufolofola ʻa e efu mo e meʻa noa, ʻa e movetevete ki Hoʻo ʻAfio ko e taha. Neongo ʻemau mā, neongo ʻe ʻikai ke mau faʻa hanga hake ki Hoʻo ʻAfio, neongo ʻemau ʻalu kehe mei ho finangalo, fakafetaʻi naʻa ke ʻomi ʻa Sīsū, pea mo hono kolosi, ke fakatahataha ʻa kimautolu naʻe langa e taua ʻo Pēpeli. ʻOmi e ʻakau fakalakava ke tānaki ʻa haʻa tangata, pea hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ke fakatahataha ʻa e kāinga ʻo Sīsū. Fakafetaʻi ʻoku kei Tonga pē ʻa Tonga. Kei tuʻu e laʻā ʻa Tonga. Kingi Tupou Ono. Ko e pani ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi. E fai tāpuaki kuo ke fai, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Kae ʻumaʻā Taʻahine Pilinisesi ni, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e Fale Haʻa Moheofo. Kei Tonga pē ʻa Tonga. Lotu Tuita. Houʻeiki ʻo e fonua. ʻEiki Minisitā Paʻanga. ʻO e Potungāue Ombudsman, kau ngāue fakapuleʻanga. Faifekau mo haʻa lotu. Kau ako. Kahaʻu ʻo e fonua. Kahaʻu ʻo e siasi. Kolisi ko Siaʻatoutai. Tutu he maama takiloa. Pea hulu ki maama ʻa e hala fakapoʻuli fau ʻo faʻitoka. Ke hoko ko e koto maama. He kuo foua he maama ʻo māmani ko Sīsū Kalaisi. Pea mau moʻui ai, pea mau fakafetaʻi ai. Pea ʻoku kei maama, pea hulu ʻa hoʻo ʻaloʻofa ʻi Tonga he ʻaho ni. Pea ʻoku mau fakamālō atu. ʻOku ʻikai ha lea ʻe feʻunga, pea fakakaukau ke aʻu ke fai ʻaki haʻamau fakamālō mo haʻamau fakafetaʻi. Ko e kōsi homau ʻuʻanga. ʻOku kei unga ki ai ʻa Tonga he taimi ko eni kuo tō mai e kolona vailasi. Ko fē ʻa e ʻuʻanga ʻo Tonga, ʻa e tuku fonua naʻe fai ʻi Pouono? Neongo ʻemau kovi, fakafetaʻi homau laumālie, ko e kovinānite ko ia ʻoku kei tohi he hisitōlia, pea ʻoku kei manatu ki ai ʻa e ʻAfiona ko e ʻamanakiʻanga ʻi homau fonua ni. Mau lotu mo kole ki hoʻo ʻAfio. Hāʻele mai pea ke folofola. ʻI hoʻo folofola, moʻui ai homau laumālie mo siʻemau fānau ʻi he pongipongi ʻoku mau ʻi ai. ʻOku mau kole kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e Saame fakafetaʻi ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ni, toʻo ia mei he 133 ʻo e ngaahi Saame, ʻa ia ʻoku hā ʻi he peesi 709 ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku ou kole ke tau lau pē muʻa ʻi he founga angamaheni, ke tau lau fetaliaki ʻi he veesi ʻuluaki mo e ua, pea tau toki lau fakataha mai ʻi he tolu ʻo e veesi. Saame 133, ko e hiva ʻo e ngaahi ʻalu hake, ko e meʻa ʻa Tēvita. Vakai, hono ʻikai lelei, pea hono ʻikai sai, ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. Hangē ko e hahau ʻo Heamone, naʻe hifo ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione. He ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova ʻa hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lēsoni mei he Fuakava Motuʻa, toʻo ia mei he ʻuluaki tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ui ko Sēnesi, 45 ʻo e vahe, pea te u lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono nima. Sēnesi, vahe 45, veesi ʻuluaki ki he nima. Pea feinga ʻa Siosifa ke fakamaʻumaʻu telia ʻa e kakai naʻe tutuʻu mo ia, ka naʻe ʻikai te ne lava. Ko ia naʻa ne kalanga, "Fakahū ki tuʻa ʻa e kakai kotoa pē meiate au." Pea naʻe ʻikai ha taha ʻe tuʻu mo Siosifa ʻi heʻene fakaʻilo ia ki hono ngaahi tokoua. Pea naʻa ne fuʻu fakafoa, pea naʻe fanongo ai ʻa e kau ʻIsipite, pea fanongo mo e fale ʻo Felo. Pea pehē ʻe Siosifa ki hono ngaahi tokoua, "Ko Siosifa au, ʻoku kei moʻui koā ʻeku tamai?" Pea naʻe ʻikai lava ʻe hono ngaahi tokoua ke tali ki ai, he kuo nau puputuʻu ʻi hono loto. Pea pehē ʻe Siosifa ki hono ngaahi tokoua, "ʻUnuʻunu mai muʻa kiate au." Pea naʻa nau ʻunuʻunu atu. Pea ne pehē, "Ko Siosifa au, ko homou tokoua, ʻa ia naʻa mou fakatau ki ʻIsipite. Pea ko eni, ʻoua te mou mamahi, pea ʻoua te mou tautea kimoutolu ʻi hoʻomou fakatau au ki heni. Naʻe tuku mai au ʻe he ʻOtua ke u muʻomuʻa kiate kimoutolu, ke fai ha fakamoʻui." ʻĒmeni. Hiva, fakavaha lēsoni. Mālō. Fakatulou atu pē Taʻahine Pilinisesi. Ko e fakavaha lēsoni ʻo e pongipongí ni, ʻe fakahoko atu ia ʻe he fānau ako Form 5, 6 mo e 7, mo e ngaahi vaʻa tesiale, ʻoku nau mēmipa ʻi he Kautaha Lautohi Tapu ʻi Tonga. ʻOku lolotonga fakahoko ʻa e ʻapitanga ʻa e fānau ako, pea koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻa e puleʻanga ʻoku vaeua ai ki he ʻapitanga ʻe ua. ʻA ia ʻe fakahoko ʻe taha he uike ni, pea fakaʻosi leva e longaʻi fānau iiki ki he uike kahaʻu. Kole atu ki he kau ʻapitanga, mou kātaki ki ʻolunga ke fai ʻetau hiva. Toʻo hake mo ʻetau Tohi Tapu, tau hiva pē veesi ʻe taha ʻo e Tohi Tapu ko e kāpasa, pea hoko leva ki he tau, pea toe hiva mo e veesi hono ua, pea mo e tau, fakakakato ʻaki ia ʻetau fakavaha lēsoni he pongipongí ni. Teuteu ke tau lau e veesi lauloto ʻo e Lautohi Tapu, Saame 119, veesi 105. Tau lau. Saame 119, veesi 105. Ko hoʻo folofola ko e tūhulu ki heʻeku laka, mo e maama ki hoku hala. Ko e Tohi Tapu ko e kāpasa ia ʻo ʻetau folau. Ko ia pē ʻa e ngāue mo e ngāueʻaki ʻa e Tohi ni ʻi he hoko ʻa e moʻui ni, ka aʻusia ʻitāniti. God is good. All the time. God is great. Every day. God is amazing. What a day. Teuteu Punou. Fakamālō atu ki he hiva mālie ko eni kuo fai ʻe heʻetau fānau. Ko e Tohi Tapu ko ē naʻa ku maʻu heʻeku kei ʻi he Kolisi Tonga. Pea neongo ʻeku kovi, ka ʻoku ou feinga pē ke u lau haʻaku kiʻi veesi ʻe taha mei ai. Kapau naʻe ʻikai e tohi ko ē, te tau fetaulaki tautolu he pongipongi ni he feituʻu kehe mo au, ʻi Tolitoli. Ka ʻoku ou fakamoʻoni atu, ko e Tohi Tapu pukepuke. ʻOku ʻi ai foki e pehē, ʻikai ke te ʻalu kita mo haʻate koloa ki faʻitoka. Te u ʻai ke hala. Ko e koloa ko ē, toe mahuʻinga ia ange ia kiate au ha toe meʻa. ʻI hoku fāmili, mo ʻeku meʻa kotoa, fakatulou atu Taʻahine Princess. Ko e ʻaho ko ē te u mate ai, te u ʻolunga ki heʻeku tohi. Pea te u ʻalu pē mo ia ki faʻitoka. Fakamālō atu he hiva mālie ʻoku mou fai. Pukepuke hoʻo Tohi Tapu, huluhulu ʻaki ho hala, pea te ne ngaohi koe ke lelei. Mālō. ʻUluaki e lēsoni fakafoʻou. ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma. 11 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo tuku ki he 7 ʻo e konga. Loma vahe 11, veesi 1 ki he 7. Pea ʻoua leva kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua hono kakai, mole ke mamaʻo. He ko au foki ko e tangata ʻIsileli, ko e tokotaha ʻi he hako ʻo ʻĒpalahame, ko e haʻa Penisimani. Kuo ʻikai liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, ʻa e kakai naʻa ne tokameaʻi. Tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē ki he lau ʻa e Tohi Tapu ʻi he vahe ʻoku kau kia ʻIlaisiā, ʻa ʻene hū ki he ʻOtua, heʻene tatalakiʻi ʻa haʻa ʻIsileli ʻo pehē, ʻEiki, kuo nau tāmateʻi hoʻo kau palōfita, kuo nau holoki ho ngaahi ʻōlita.